myit n gun ai, Karai Kasang ra sharawng ai, ahkang jaw hte na ma lu du rai jaw, ya n madu yawng Karai Kasang ahkang jaw na, chyeju marai lu du re, n lu du mung shanhte mung ra, ra, ra e, rau ai kyin mung ra rai na re. Shawng nnan gaw, lam shagu hte anhte lam woi let, gaw lu jaw ai majaw, hpe san ai Karai Kasang chyeju shakawn nngai. Anhte Chyum sharin hpawng re majaw, Chyum laika langai hti na, sara hpawng hpe, anhte hpawng a hpyi hpyi ai, anhte hpawng hpe, anhte hpe, dai na sharin ai sara hpe a nga nngai. Esaia 33 na 6 laika gaw, langai kaga masum hpe, yu mu, hpunau ni hpung nga nna, rau hkawm nga lu ai gaw, dai ni taw nga u ga, dai gaw, baw kaw nna nhka mung du hkra, rai sa, Aruna nhka mung hte, shi a palawng a ni hkawk du hkra, yawng hkra hkra jet ai laman hte, Hermun hkum kaw nna, Ziun bum hta hkrat ai mari hte bung nga ai. Kaning rai nme law, Yehowa wa ai yang e, hpan hta na asak shaman ai gaw, jaw nga mu ai. Anhte hkrai shara kahawng na ai hpawng a hpyi hpyi rit nga ai. Hpyi hpyi la ga, tsawra ai wa e, dai ni kaban mung shawng ai hta e, kaw nna ya ndai ahkying aten du hkra, Karai Kasang lam woi na majaw chyeju dum ai, hkut daw jau la lu ai, shani hkrang lu sha hkam la, ngu ai hpang hkinghking hte seng ai hte ra sharin la lu sai, ya dai na de aten mung, anhte kawa la ni laksan aten la nna, chye mai ai Karai a mungga hte seng nna, anhte sharin ai hte lam hpe ya grau hpe wa na ga ai, shawng nnan anhte a hkum matsup ai, ra rawng rawng hte a shinggyim mara hpe raw hkaw seng yang kau ya nga nna, dai na de na bai sharin wa ai lamang mahkra hta, Karai Kasang a chyoi pra ai wenyi anhte ka hta rai let, anhte hpe lam woi ya nga rit, sharin ya shara, nat a ntsa hta timung, Karai Kasang chye na hkran hkrang shangun ai lam hpe san sha tsun dan lu nna, wenyi lam woi rit, anhte madat hkam la ai marai hpung shagun mung, dai mungga sharin ai lam hpe chye na hkran hkrang lu nna, wenyi myit chyinghka hpaw ya rit ngu nna, anhte sharin ai lam hpang wa shut yang, chye na hkrang la ai Yesu Hkristu mying nsang gang let wa kata hta hpyi ap da let, hpang wa na ga ai Karai Kasang, anhte ba e. Amen. Dai na, Jindaw la timung e, Karai Kasang chyeju hte, ning rai nna, anhte Karai Kasang chyeju hpe shawa lu hku re. Ya, ning rai nna, shi na hpaw hkawm jaw ya ai, Karai Kasang lam hpaw ai rai sai. Hpaw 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 na mung, matut nna ning bai shata hkra, re, ning rai hpaw hkang lu la ai. Ya, anhte ndai gaw e, ndai gaw e, dai na, ngai kau mi sharin na ni, anhte hpaw hpaw jaw mi sharin na, dai shawng daw gaw sharin na, hkang daw anhte hpaw hpaw bai shake, ngai grai hpaw ai. Ya, dai na anhte sharin ra ai, hpaw ni hkang daw bai shake hkawng na i, dai mahkra rai kaw na, dai hpe mahta na sharin na hpaw rai nga i, shaga la ai lam, kamsham ai lam, dai hpe mahta na sharin na rai. Yesu e, ngai tsun shut timung, nye hkumu pa, nye sara wa bai shai ai, ngu na ta, yu ta ai. Dai zawn ngai n hkrit ai hku e. Ya, ndai ninggaw ninghkang 12 ndai hpe hti dat ai shaloi mung, anhte chyum laika lu ai majaw e, ngai kata n hti sai, anhte nta gaw hti ga i, ya hti tim mai. Ndai gaw hti shaloi, Abraham hpe shaga la. Abraham hpe shaga la shaloi, na buga na nta hpe tawn kau da u. Na buga na nta hpe tawn kau da, tawn kau da ai. Shi shaga ai sa wa ai. Shangun ai hpe kadaw ai. Ya dai nang e mung, nye hpang gaw, nye hkumu hpang nga ngai rai. Abraham mung shi a shingdu gaw e, shi hpe shaga ai wa, lam madun ai wa, nga ai ngu hpe shi hkam ai. Ya dai na, aten nau n-gaw, ngai gaw sara hpe di tsun ai, pya sai kadun gaw pya mi. Shaloi jang anhte gaw hkang ai hku dai hku na mu, ra mu, nanhte i kam nan dai hku na. Pya sai kadun gaw pya ai, a matsing ai, a matsing ai. Kai shaloi jang, kawa la ni rai hku, chyeju hte. Kyi yu sai. Kyi yu. Gui gui. Na hkawng. Gara yu, shi e, gara wa hpa nga, dai na, yu. Yu. Karai Kasang hpung chyeju hte naw sa ai. Ya ndai yan, sha 20000 hku wan hkat, kadai hkra hku hkam sha, dai hpe anhte matsing la ga. Ya 2000 hku, okay. Kai, ya dun hkam ai wa, naw shawng tsun ya, chyeju hte. Ya ndai gaw e, sara dun ai mi pat kau ya ai, shing rai nna, hkau hpe e dun ai wa a ntsa hkau hkra hku na ngu ta kun? Mi pat kau ai shaloi hkra hku hkam sha. Mi pat kau yang, bu ma gaw nsin nsin na. Rai na, ndai hkan na ma chyi mi chye yu majaw, gara gaw hkau dang na hkrum ngu maw sa. Rai ndun daw re majaw, lang shani nga shara bai dun na re. Ya, hkau hku na, dun ai wa hpe atsawm hkra ka ma i? Myit hta, kata hta nga hkam sha i? Shi atsawm n dun na, dawt sai. Kam gaw kam ai, tsa man shadang kam. Nawn wa man ai, nawn wa man. Adawt na na ye. Dai gaw hku law. Hkam sha ai. Nsha gaw kaning rai na, ngu chye majaw. Ntsa. Ra ni wa na n chye i? Ra ni tu wa na n chye i? Ya, hkau dun ai wa hku na, shi ntan hta gara hku hkam nga, gara hku mu myit ta? Shi dun hku zawn ai, dun ra sai na dun ra. Dun ra ngu hku na sha i? Dun ra sai. Sha dun shu ai. Ya. Dun shi galaw. Dun ra ai. Gara hku hpa nga ai, tsun dan na ye dai. Tsun dan na ye. Anhte woi awn ai hta e, tinang dum hka, dun taw nga ni a ntsa hta lit nga ngu hte, anhte woi awn ai ni, anhte a hpang hkan ai ni, anhte a hpang gaw kadai gade mi hkan nang yang hkan nang, yawng a ntsa hta anhte woi awn ai shawng shawng ai ni gaw lit nga. Shanhte n kataw hkra anhte lit na, tsun dan na, gara kaw hpa nga, gara hku hkawm mu, gara hku galaw mu, shanhte gaw anhte tsun dan ra ai. N tsun dan sa yang, anhte hpang hkan nang ai ni n chye chye, kataw na ai. Ya, anhte dun hkam ai ni mung, dai hte maren, anhte dun hkam ai ni mung, kaja wa ai kam ai ni mung ra. Ngai hpe ndai wa dun na re, gara kaw rai timung, lahkyawk ai, sha kaw hkrat wa jang, dai gaw lahkyawk ai yawng a tsun na re, kam ai ni. Shi hpe atsat tsat tsep kawp kam ai ni. Ya, anhte gaw i, anhte gaw, lawt lawm ai, ai hpe tam ai wa i, ndai gaw, gara kaw du de shinggyim masha hku nga na i, hkrit tsang ai. Gara kaw hkrat dat nga na gaw, hkrit. Dai la, Nang de chye di sa wa. Chye di sa. Ya ndai gaw, tinang a shara kata kaw re majaw, hpa re gaw, ya, hpa hku hkam sha rai gaw. Tinang a shara re majaw, sha sing sing sing, gaw lam lu ai, hpe sa ma chye. Shi grup ap. Ap nga mat. Ap nga mat. Shara ga sa wa. Dai ye sa ga. Gade sa wa na ni chye, sa wa, gade sa wa na ni chye, chyip ap ai. Nsin chyip rai mat. Abraham a matu dai, sa wa su, chyip rai mat. Shi a shingdu gaw kadai nga hpe, Abraham n nga ai. Rai timung, hpan da garai ngu nga ai, ngu hpe shi kam ai. Shi kam ai majaw, shi sa mat ai. Yesu hte hte rai ni, shi a shingdu gaw e shi, shi a shingdu gaw Karai Kasang nga ai, ngu hpe shi kam nna, sa mat ai. Karai Kasang a ga hpe madat nna, hkan nang mat ai. Ndai hpe mu lu ai. Ya, ndai hku na ashe shi yang, kaw ngai palawng ga kaw e, sasana gaw i, makam hku hte seng nna, shakam la ai lam hte seng nna, shanhte hpe ndai hku na shi. Htaw hkam hpang kaw rai sha, gara de woi sa na n chye ni, a bum, ndai gaw tinang a kata kaw re majaw chye. Htaw kaga shara kaw rai sa i nga jang, lahkyi lahkyawk ni nga, gara kaw hpa re n chye, shanhte hpe tsun dan ya ai. Ya anhte masha ni, ndai, anhte makam hte seng nna, ndai hku re, kaw na tsun ai hku re. Ya, ndai makam ma, makam masham ma pru wa ngu ai hta e, anhte KBC hku na woi sat ai. Makam kri dung ai kawa, hkam ja zet let ai kawa, sut su ai kawa, yu hte lu dan na kawa, ya dai ning gaw, hpaji a kawa, hpaji hpe tsun na kawa i. Ndai Samu ginwang la la, Tsawk kaw goi wan nna hpang dat ai. Samu ginwang kaw goi hpang dat sha la la, Tsawk kaw yang dai shu hkungga hpung sha sat sat ai majaw ma, dai kaw na hpang dat nna he, KBC kaw goi wa ta. KBC la shi hpang kaw goi wa ta, a kaw na shi KBC la hpang kaw bai sha ra ai na, KBC la ni yawng myit hkrum na he, dai kaw na bai hpang kaw wa, ya bai jat wa i, ndai hpe hkrak ai ngu na tsun yu ye. Ya dai na, ndai makam, kri dung ai makam masham a kawa ngu na hta e. Ya ndai kasha dingsa hpe yu dai yu shaloi, kabu mu law da nga yang e, ndai makam masham hte seng ai, anhte kaji kawa ni a lam hpe mu, Zalai mungdan 4 hte hpe mu ye. Ya dai gaw e, shanhte ahkying aten ni gaw, BC 2166 kaw nna, BC 1804 du hkra, ndai makam masham a kawa ni a ahkying aten gaw re ngu na chye lu ai. Shaning bawng de na ta nga yang, shaning bawng 500 ning na ai. Anhte makam masham kawa ni shanhte, ndai ningpawt ninghpang 12 hpe mahta ai, dai kaw na shi mat wa yang, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 50 du hkra. Ndai makam masham a kaji kawa, ndai makam dinghpring kawa ni gaw, ndai ni rai ma ta nga yang, anhte yawng chye chye myit. Abraham, Isak, Yaku, Yawsep, ndai ni na hpung hte mu. Abraham a makam, Isak a makam, Yaku a makam, gara hku re ngu ai ndai ni, shi chyum daw daw hte daw daw hte daw i hte hku na, ya ndai anhte sharin taw nga ai, PDCD, ndai sharin lam hte hku na, hkam la lu ai lam mung gaw lam i, ndai hku na re ngu na tsun dan yu hku re. Anhte htu zawng lu ai shaloi ndai ni sharin sai rai timung, anhte mat madat sha kau ai, nang lu htu jang, sara e, ndai hku na ga, ndai PDC program hku na bai sha wa jang, kachyi dik bai hkrang, bai hti jat ai jang, oke rai mat wa ngu na, ndai hku na tsun yu hku re. Ya, KBC a woi sat ai hta e, ndai makam kri dung ai kawa ngu ai, kri ngu ai, kri, anhte hpun la ai, hpun bau la ai chye, anhte hpun ka wa rai yang, shadaw ni chyu ai shaloi, sam ga gaw wan man nga ni, akri n rawng yang, gara gaw chyun timung n ngam, kahkun sha kau ai, hka n hkam ai, na na n hkam ai. Akyu naw, akyu rawng ai zawn san timung, na na n hkam. Ndai hkri ngu ai ahkaw ndai. Namsi ni hta rai timung, shi na ahkaw ja ra, hkaw ja jang she hkai dat yang, shi gaw mai du na mai du wa. Ahpun mung, dai kri rawng jang kri na law ga i, shi gaw na hkam. Gara kaw e chyun yang pyi, shi na na hkam, dai shi a kri ahkaw, ndai hku na re, ngu na tsun yu re, ndai hpe anhte chye ra ai ga ai, ngu na tsun yu ai. Ya nta shadaw ya gaw, ndai October nga jang gaw, mau la ten rai sai, shi a mau la ten, October November, mau la ten. Ndai de hta e anhte hpun ka gaw rai yang gaw, ndai kri rawng ai hpun, ndai hpe shi hkan la. Akri n rawng ai hpun gaw anhte n la. Kawa hpe yu ga, shi gaw ahkaw akri n rawng nga, shaloi jang dai shi na ntsa na hpyi sha rai sai yang, ndai kri baw ja sa hpyi nga jang, ntsa shinggan hte na gade myit htan na mahta, shi a akri ahkaw ngang taw nga majaw, tsa ai lam n nga, maza gade, kahkun gade sha timung, shi a akri ahkaw hpe n lu sha, dai hte maren sa, dai hpe tsun yu hku re. Ya, dai ni anhte sara manang, sara gun seng ngu tsun sai, ja hte seng na sara tsun ai. Ya dai ni anhte makam a kawa ni, jet ai ja hte rai ra nga ai. Jaw hkam da ai, ja ntsin sup da, ja ntsin jaw hkam da kawa ni n mai ai na ga tsun yu ai. Ja gaw shi a ngwipyaw ni hte ju maga, kaja maga, wai hkru maga, ja kaja maga. Ju n hkam ai ja gaw ja hte n rai nga. Ya anhte Myen mung kaw rai yang gaw, hkau shwi, ndai gaw hkrak hte rai. Shwi dingga ni gaw, kachyi dik hku sat e kaw na hkra jaw ma sai, kata gaw mari ja rai. Amying sha hte ja. Kata gaw hpa ni, lam na ni gaw hkra jaw ma sai. Ndai wan ju magang, galit hkra magang, wan hkru magang, shi a namnak ni na hte pren ru re ai ni gaw hkau shwi nga i, ndai gaw dai ni mungkan hta, mung ra, ndai gaw ning nga ma u jaw hte, dai hkau shwi hpe, nang gaw na i? Dai gaw nanhte hte chye na sa. Ya anhte Myen mung kaw re ai i, dai hku na, ndai hkau shwi hte ngu na, anhte hku ju hkam ai, du hka hkam ai. Ya dai ni, ya hte Facebook kaw yu yang, hpa mai ga, hpa wa de Hkristan ni hpe sat zingri ai, la ai ni hpe wat nna, aga, nasi gun nna, majoi mingdan sat i, ya dai ni, na mabyin hta hkan nna, n du wa na re ngu nna anhte n tsun lu. Mai du wa mu sha, mai du wa mu sha. Dai ni, anhte shinggyim masha ni a asak hkrung lam hta e, kaw rai ta nga yang e, jam jau wa jang, du hka wa jang, Karai hpe malau ai, Grai hkrit ai lam. Hpaji chye wa jang, grai hkrit ai lam. Sut su wa jang, grai hkrit ai lam. Matsan dam n hkam na, grai hkrit ai lam ai. Naw sut su nna, sut su naw dingdang ai jang, grai hkrit ai lam. Dai zawn na, dai hpe anhte du ra. Anhte gaw gara hku mi rai yang rai, Yesu hpe tsi ai shani du hkra kamsham na ni ai, ngu nna myit malai hkam hkam la sai re majaw, anhte gaw tsi ai shani du hkra, dai kaw n nga pyi, anhte tsap ra na ga ai, ngu nna tsun yu hku re. Noa lam hpe bai n hkam ndai. Noa hpe prat hta e, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 6 kaji 9 kaw na 8, 20 du hkra hti e shaloi, Noa sanghpaw ni shi jaw ai. Dai jet hta e, Noa hte rau rai nga ai, Noa ban prat na masha ni, Noa hpe grai sawng na ai, grai shakoi na re. Noa gaw kanya sai sai hten sai, ginhtuk a shaga hkam mi e me, sanghpaw ni shachyaw nga gaw n mai di, asawng na re. Rai timung, Noa gaw Karai Kasang a ga, Karai Kasang hte rau hkawm rau sa wa re. Karai Kasang tsun shangun ai mahkra hpe shi madat la nna, tsun ai mahkra hpe madat la nna, Karai Kasang galaw shangun ai lam nna shi, shi a myit ra hku nna, sanghpaw ni shachyaw kau ai. Karai Kasang tsun shangun ai hku nna, Karai Kasang galaw shangun ai lam hpe shi, kadawng gade lu nna, gawk gade galaw nna, mahkra gara kaw, hpa kaw, gara hku tsi chya na, Karai Kasang matsun ai. Ndai hpe Noa gaw, shi a bawnu hte galaw ai lam ni, Karai Kasang hpaji jaw shi, Karai Kasang hpaji jaw na, Karai Kasang a ga hpe madat nna, shi sanghpaw ni hpe shachyaw. Karai Kasang a ga hpe madat nna, Karai Kasang shangun ai hpe galaw ai majaw, shi a kanang masha ni hpe shi hkye la ai, dan hkrai hkye chye. Ya dai ni, anhte gara nawku hku kaw nna, alu adan ni bang ai shaloi, kanu ni a mying nau ga, kawa a mying, alu gade bang ai kadai wa, hte kadai jan nga ai rai nga, kawa a mying shawng ga, kanu mying n nga ai jang hte kanu a mying ga ai, dai hku na, anhte kawa ni gaw, lam woi ni shawng ai, anhte woi dun ai ni, jinghku dum nta masha ni hpe woi dun ai, nawku hpung hpe woi dun ai, mare masha ni hpe woi dun ai, tinang uhpung uhpawng hpe woi dun ai, anhte woi dun ai, dai hpe anhte dum ra, majoi mi lit nga rai nga e, majoi mi amying shalai dun ra ai, n re ai gaw hpe, dai hpe ni, mung shangun yu re, lit nga ai, anhte nawku hpung naw kata gaw e, hpung up wa gaw, up na matu n re. Nawku hpung hpe woi awn ai hta e, lit nga dik htum ai, lit nga dik htum ai. Dap kawmati ni gaw, dai hpung kawng si hkrang shi jaw nna, dai hta lit nga dik ai gaw hpung up rai sa, dap shagu hpe hpung up wa hpaji jaw, yu ra, rum ra, sharai ra, lit nga dik htum. Dinghku kata gaw kawa ni, anhte la gaw pyaw la ni rai sa na i, lit nga dik htum. Ndai hpe tsun yu re. Myit da man kaw e, laika ngu ai ni, myit da man kaw e, ra shi ni la kau sai. Marang htu ai, ni mi na htu hta, kawa gaw, hpa chyawm chyawm htawn nna, Karai Kasang a lata hpa tsa sai hte sa wa. Shi kasha bai raw wa shaloi, kawa hpe sa dat ai. Kawa lagaw hka u, kabye na hkan nang, htaw tsa sai htaw sa dat ai. Dai gaw kasha hkan nang sa wa. Dai hku n byin na, dai hku n ye je, woi dun ai, lam madun ai, lagaw hkang jahkang ai ni, anhte n tai na majaw, si ra na re, ngu na tsun yu re. Ya, makam masham hte seng nna, Hebre laika daw kaba 11, kaji 1. Shana re jang, ni naw mu. Hebre laika, daw kaba 11 kaji 1 hta, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam myit wu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn ai hpe ngu ai rai nga ai. Abraham myit ngu myit hkru let shi hkan nang ai, madat ai, pru mat wa, shi a hkungga hpe tawn kau ta, shi a dum nta masha hpe tawn kau ta, Karai Kasang shi hpa hte hpe shi hkan nang ai, pru mat wa, sa mat wa. Ndai e, gara de sa wa na n chye, hpa hpyi na re n chye, gara hku hkrum na re n chye. Rai timung, kaja wa ai kam ai myit hte, nawn wan ai maka mi ai, ya hpe nawn wan ai maka mi lawm ai, tsep kawk kam ai, tsep kawk kam ai. Shi rai nna sa mat wa ai, maka ma majaw, rai sai, ya myit tsun sai hte maren, Abraham a maka, jet ai ja hte, ju hkam ai, maka ai. Ya ndai gaw e, ngu mi gaw, anhte hku wa ni hku ra ta nga, Daniela hte gaw manang ni, wan hkying hta ai bang hkrum ai. Shanhte maka ma majaw, wan n hkru ai. Hkangshi lawng hta hkrum ai bang ai. Hkangshi shat n dai ai. Shanhte maka ma majaw. Kasa Pawlu, pu htum achye ai, hpa shi n shi yang, maka ma majaw, ndai hku na re ngu na tsun yu hku re. Ya dai ni, anhte kawa ni, sadi ra ai, n re ai de wenyi chye mat wa na, anhte Karai Kasang kawa re. Akri n ngang ai maka, anhte n mai tai na ga ai. Ya anhte gaw e, Chyum Mat Wa laika, daw kaba 20 kaji 5 kaw na 6. Tara Jahprang laika, daw kaba 5, kaji 9 hte 10. Ndai kaw hti yu shaloi, hpa mu gaw da nga yang e, kawa ni a yubak, kasha ni a aban adat, aban masum, aprat masum hta ari jaw na, kawa ni shaloi, tinang a kasha ni ban masum ban mali, aprat masum aprat mali, ni ari jaw, dai rai ga, Chyum Mat Wa laika daw kaba 20 kaji 5 kaw na 6, Tara Jahprang 5, 9, 10, dai gaw, ndai gaw anhte kawa ni sadi ra ai, kanu ni n nga lu, kawa ni a, kawa ni a sa ai ra, kawa ni a sa ai ra. Ndai kaw na ga. Ya hpun nna, Tara Jahprang laika, daw kaba 6, kaji 4 kaw na 8 hte, Mahte laika, Mahte hku ra shiga laika, daw kaba 22 kaji 37, ndai hpe hti yu shaloi gaw, ndai hkang da hku rai. Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte myit, mang mahkra hte myit, mang mahkra hte kanu mahkra hte tsawra nga u. Tsawra. Tsawra ai teng jang gaw, anhte jinghku ga gaw, madu jan madu wa. Tsawra hkat ai teng jang gaw, madu jan na ga hpe madu wa madat. Madu wa ga hpe madu jan madat. Galaw yang. Tsawra ai teng jang gaw hkan ra. N tsawra jang gaw, n mai hkan ai, n lu hkan ai, n lu galaw ai. Ya dai ni, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai teng yang, Karai Kasang matsun ai lam, shadum ai lam, shangun ai lam, mahkra anhte lat lu ra ai. Dai ni anhte kawa ni dum ra nga ai. Ya matut nna, kawa ni hpe Karai Kasang hpang de chye wa na lam, chyum laika hta tsun ai. Tara Jahprang laika daw kaba 30 kaji 8 kaw na 10. Tara Jahprang daw kaba 30 kaji 8 kaw na 10 hta e tsun ai. Kayin wa ai. Anhte kawa la ni gaw, katu a grai yaw. Dumga kaw jahtam, laban shani rai jang, shingchut de rai, nawku hpawng sa ga nga jang, ngai htaw anhte ga kaw e poi daw shara ni kaw sa jaw, kahtawng tai ni kaw poi daw sa jaw, gai, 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 ya, aten du sai jaw, nawku hpawng wa sa law, ngu na shaga tai yang, kawa la ni, prai, prai shawng ai bungli gaw rawng su. Gai, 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 ya gaw nawku hpawng de sa, tsun dan ai hte, kalang tai, prai, prai shingchut de. Kadai mung kadai chye hku hkawm ai, ngai ma langai mi gaw, sara, a hkyu wa i? Dai hku wa i? Nawku hpaw saga nga jang e, kawa la e, pram hkawm ai. Dai poi chyi num ni hte sha, poi daw. Dai ni anhte kawa ni. kataw chye ai, kataw chye ai, shut chye ai. N mai kataw na ni, kataw ai wa gaw bai rawt na, kataw ai wa gaw rawt na matu re, kataw nan taw nga na matu bai rawt. Kataw ai wa na bai rawt na, bai rawt nna, kaja hku, ging ai hku, tsawm ai hku sa wa ai. Ya, matut nna, anhte kasi la shara, Yawshu tsun ai, Yawshu 24:15 hta tsun ai, ngai hte nye nta masha ni gaw Yehowa madu sha ni gaw, Yawshu shi tsun, shi hkam ai hte, amyu masha ni hpe lata la shangun, amyu masha ni hpe lata la shangun. Lata la na ahkaw ahkang ni, amyu masha ni hpe shi tsun ai. Yawshu chyawm gaw i, nye nta masha ni, Sara Kaba Zaw Yaw, anhte hpe Jinghpaw gaw sharin ga, Sara Kaba ai, kawa ni, Sara Zaw Du Du na gaw da, shana e, Chyum laika sharin ai, YouTube hte shaloi, hkan nau ni hpe tsun ai ga, Yesu gaw nye a nta masha nan rai myit, ngu na tsun ai. Yesu gaw nye a nta masha nan rai myit. Hkam ai, Sara Zaw Du a hkam la. Yesu gaw anhte lahpai nta masha ni nan rai myit. Anhte hpunau langai mi, nawku jawng mung n chye sa, ngai nang hpe, nang nawku jawng mung n sa, hpa majaw ta, ngu na, ngai nang gaw madu wa hpe san ai, nye hpunau hpe san, nye hpunau hpa bai tsun a da na yang, dai Yesu gaw anhte nse kasha ni hte gaw mahkra ngai chye, nang Yesu a lam n chye, dai Yesu gaw anhte nse nta masha ni, shi nan nawku jawng n sa, tsun mayu rai na, Yesu hpe tinang a nta masha hku, tinang a kata kaw bang la na, bang kau na, rau sha jahta, rau sha hku, rau sha hku sha na, dai ni, anhte kaw ndai hte sa na re. Ya, matut nna, Yoba 1 kaji 4, 5 hta hpa tsun a ta nga yang, Yoba gaw shi kasha ni a mara hpyi raw ya ai. Kasha ni shaning shagu poi galaw ai. Yoba hpa tsun a ta, ngai sha ni poi galaw sha na shut na masai. Dai majaw langai hkrai ngu hpe kam na shi chyu hpyi ya, mara gaw chyu hpyi ya. Ya dai ni, anhte ndai shangun ai kaw na, kawa la ni, tinang a kasha ni a matu langai hkrai ngu hpe kam na, gade lam hkum hpyi sai kun? Gade lam hkum ya sai kun? Dai rai nga ai. Ya ngai nye ma Manu mahtang, ya hkum hkran ai shawng hte, ngai kaba gaw hkum, nye kasha gaw hkum hkum, hkum tsup ai gaw shi, workshop gaw shi ai ya, dai hpung hpe ni, bai ni shi chye mi ai. Du sha gaw hkum ai, tsa hkum lu yang lu, aten rai lu ai, galai sha na aten rai lu, kani hkum lu yang lu, sini hkum lu yang lu, bai shaga ya lu. Anhte kawa ni hpe she, kawa ni hpe she, matang nyem ting ai kaw na bai mu wa. Shi hpe sharin lu sai, dai majaw anhte ni a kawa shi a matu hpyi ya. Dai grau madu bai gaw shi galai she pa na. Shi manang ni, tuk mare kaw na ni hpe tsun ai da. Galai she na aten rai lu ai. Galai she na, galai she na aten. Anhte kadun lu gaw kyu hpyi lu na, dai tsun yu gaw anhte kawa ni, tinang a ma ni a matu langai hkrai gade lam kyu hpyi yang sai. Ya ngai chyum mu na, hpu dai wa, nye wa maka, nye wa, anhte ga gaw e, nawku jawng lu ai, bau n nga, nayi langai sha lu ai, dai sara wa sha nayi, bau dum masha ra, abau lu ra jang, nye wa gaw nawku jawng gaw, lahkam sanit de bau, anu bang ai da. Shan lahkawng dinghku de, masum ning na ning ma n kap, ma n kap jang, u gaw num grau grau na, sha sha wa, sha sha wa, hkawng wa. Shaloi jang, dai wa gaw nawku jawng gaw anu wa, rai na, kyu hpyi shangun. Hpung sara ga shi ga hpe kyu hpyi shangun rai na, kyu hpyi yang, dai kaw na, ngai, i, an na kap. Ya nye ni grau sha nga gaw, anhte amyu ni gaw, hpa rai ta nga yang, masha sat ai hta grai ning tawn ai ni, n re hku na, masha myit ai ni, n kaja hku na myit nna masha ni sat ai zingri ai majaw, htum mat ai. Dai majaw anhte a woi hpe gaw, baw a hpaw re ai, sup nngai. Nanhte nta masha ni gaw, htum mat wa nkau ai amyu masha ni rai nni, nta masha ni rai nni? Dai majaw dai ni kaw na gaw, ma ndai kaw na gaw nanhte nta masha ni matut nna mayen mayau wa mu ga, kaja wa mu ga, lau ja, jahkrat ai gaw bai jahkaw ai, ya bai sai htu ma, sharam jahkaw ngu na bai sai htu, nye shi ni ja gaw jahkaw ai. Dai lau sha gaw dai ni gaw dai e dai labau hku nna shi gaw dai. Anhte kaji ni n kaja, n kaja hku na shanhte masha sat wa, zingri wa, kaga ni hpe dang sha majaw, anhte htum ma. Anhte hkyi ni, ta hkam kadai gaw, ga kadai, kadai de hku sha ni, n htum mat ai chyeju. Ya, dai hku na, dai hku na, anhte bai hkye. Dai ntsun yu gaw, dai ni anhte nan, anhte nse nta ni nan, htum mat wa makam ai amyu, anhte kaji kawa ni shut ai makam a majaw, shut ai mara majaw, dai ni anhte tsin-yam htum mat. Dai ni anhte kanu kawa dai, kawa dai, rai ahkyak. Sara kaba Zawng Daw shi sakse hkam nga. Shi kawa Zawng Daw nan, sara kaba Zawng Daw hpe, Karai Kasang magam lu na, ap nawng kau ai, hpyi majai kau sai, ap kau sai. Kanan hpunau, hkanau ni, nta wa, nta nta du ai shaloi, sara kaba Zawng Daw gaw, jan nang rai yup ai. Kanan hte kahpu ni gaw, Zawng Daw hpe gaw n su yu ga, Karai Kasang chye u ga, nan gaw hpa n sai. Karai Kasang hpe ap kau sai. Karai Kasang hpe ap kau sai. Ya, dai ni anhte ndai, ma dai gaw, ningman na shaloi ap ai sha n rai, kaba wa hpang chye wa hpang, anhte ap. Ya, ngai ni ma Mary Hkawng Naw, ya, dai gaw ten dik lu nga. Shi hpe ngai ap ai, nawku jawng kaw na kyu hpyi ap ai. Shawng de nye wa mung ngai hpe kyu hpyi ap, nawku jawng kaw kyu hpyi ap ai. Dai majaw ngai mung shi hpe kyu hpyi ap ai. Kut hkrai chyinjawng kaw na yen mung, yen myit sa lu na n rai, kara hkaw n rai pyi. Jawng mung wa lai sai ni, rai ga e, laika n lu ga, madi shadaw laika ni. Jahtum ai, dai jawng kaw na jawng ma manang, she jawng ma manang ni she, madi shadaw laika ga, sit du taw, sai du ya rai na, bai lu na. Ya shi second year rai lu na. Ap nawng ai, ap ai. Abraham, Isak hpe sat na, gwi gwi hte mara, gwi gwi hte mara, ap ai. Dai ni anhte Shakawn Kungdawn laika daw 37 kaji 5 hta, na a lam Yehowa hpe ap ai. Anhte kawa ni, hkrit ai, tsang ai, n ka ai, n kam ai, ndai nna nawn wa ai makam a chye nna, n mai bang ai. Zet kawp hpa mi hpyi yang, zet kawp. Karai Kasang shi gaw hkran lajang da sai. Dai hpe kam ai, ka ai, wa tsun ai. Ya, jahtum hku nna, Hebre laika daw 3 kaji 12, 14. Hebre laika daw 10 kaji 23. Ndai gaw e, dai ni anhte hkam la sai, yin la sai, makam kaw na anhte n mai yi mat wa na ga ai, n mai shai mat wa na ga ai. Lam numshe n mai shang mat wa ai, lapai hte shang mat wa, lahkra hte shang mat wa, anhte n mu na re. Dai ni anhte myit mungdan hte e, ginra kau ni hta byin taw nga, tinang a ma ni maigan tup nna, chye wa sa yu nga jang, dai she kaja, pra she kaja, dai ni dai hku jaw nga, pra hku jaw nga ai. Tinang a kanu kawa ni hpe kaga ni hpe lam woi numshe mat wa ai. Dai ni anhte hpa rai timung, dai ni anhte Wunpawng sha ni gaw, ndai hkalup makam kaw na n mai yi na ga ai. Dai ni mungkan hta lang ai Jinghpaw laika, Sara Kaba Henson gade ga, chyum laika, Jinghpaw laika re. Dai hpe anhte dum ra na, ndai kaw na yin mat wa jang gaw, anhte lam dang ai amyu e, rai mat wa na, shinggyim masha kaw na kata la ai hte rai sa na re. Dai ni hpa mi rai timung, rai timung, anhte hpe e hkalup makam hkrum hkawng sa jaw da, sara kaba ni a makam hkrum hkawng hta anhte tsap gam loi ga. Sara kaba ni gade ram ap nawng ai, gade ram jam jau ai, sasana sara ni a shingdu labau, matut na anhte kaji kawa ni a shingdu labau ni hpe, anhte bai matut nna, nhtang saw sapan nna, anhte a jinghku ni hpe, anhte a nawku hku hpe baw de nga ga ngu nna, ndai ram ni hpe tsun ai hpe rai sai, chyeju kaba sai, madat la ni hpe rai sa shaman ya u ga. Karai mungga hpe sharin nhkum jaw ai ra hpe grai chyeju kaba sai law.